Bienvenidos, sembradores. Soy Felipe, su siervo de Radio Nueva Vida. Recently, I had the privilege of speaking at a church in Los Angeles, Hace poco tuve el privilegio de predicar en una iglesia en Los Ángeles, where I met several people who had made the long trip from Oceanside. en donde conocí a muchas personas que manejaron largas distancias desde Oceanside. And they told me their radio station at 98.5 FM was off the air. Y allí me dijeron que la estación 98.5 FM está fuera del aire. I thanked them because we had no idea the station wasn't working. Y les di las gracias porque no teníamos idea de que estaba fuera del aire. The next day, we made sure their station was put back on the air. Al día siguiente nos aseguramos que se restaurara la señal. I want to encourage all our listeners to immediately call our toll-free number when something is wrong with your station. Y quiero pedirle a toda nuestra querida audiencia que inmediatamente nos reporten a nuestra línea gratuita cuando algo esté mal con su señal. Radio Nueva Vida is on many stations, and most of the time we don't know if something is wrong with your station unless you tell us. Radio Nueva Vida está en muchas estaciones y muchas de las veces no nos podemos dar cuenta si algo anda mal con la señal, a menos de que ustedes nos avisen. Please call our toll-free number, and we will do our best to fix your station. Por favor, llamen a nuestra línea gratuita para que hagamos todo lo que se pueda para restaurar la señal. Because we don't want to miss even one day of sharing the gospel. Porque no nos queremos perder ni un día de compartir el Evangelio. Thank you for calling us. Gracias por llamarnos. You know, last Sunday I was given the privilege of traveling to Nampa, Idaho to minister. ¿Sabe? La semana pasada me dieron el privilegio de viajar a Nampa, Idaho para ministrar. And all I can say is wow. Y todo lo que puedo decir es wow. Gracias, Jason and Pastor Israel and his wonderful crew for your loving support. Le agradezco a Jason y al pastor Israel y a todo su equipo por su amoroso apoyo. Fresh in my memory are hundreds and hundreds of precious people eagerly seeking and receiving God's loving attention. Tengo fresco en la memoria como cientos de personas deseosas de buscar y recibir del amor y cuidado de Dios. What God did was so exciting, I found myself unable to sleep that night. Lo que Dios hizo fue tan emocionante que hasta se me fue el sueño esa noche. As I replayed in my mind the faces of precious people being touched in a special way by God. Mientras pensaba en todos los rostros de las preciosas personas que Dios tocó de esa manera especial. It's hard to put into words what I felt. Es difícil poder describir lo que sentía. Perhaps the words absolute joy comes close. Quizá las palabras serían gozo absoluto, es lo que más se acerca. Absolute joy because I believe God showed me a glimpse of his power and love that will be poured out upon the earth. Gozo absoluto porque creo que Dios me mostraba un ápice de su gran poder y amor que está por derramar sobre toda la tierra. I'm so hungry for God's best for people. Estoy tan hambriento de lo mejor de Dios para su pueblo. And what he is doing thrills my soul. Y lo que Dios hace conmueve mi alma. God's pure goodness astounds me. La bondad pura de Dios me asombra. You know, I wish I had more time to share why this night was so important for the Hispanic people on this program. Quisiera seguir compartiendo lo importante que fue esta noche para el pueblo latino. But you can see my important spiritual video on Radio Nueva Vida Facebook page. Pero usted puede ver el video en la página de Facebook de Radio Nueva Vida. I hope you will go there Espero que vaya a nuestra página, because God is on the move. porque Dios está haciendo grandes cosas. Attention, Fresno. Atención en Fresno. On Friday night, El viernes en la noche, 26 de julio, va a estar predicando y orando en una reunión especial de vigilia de las 6 de la tarde a las 12 de la medianoche. this is with Erickson Milano and Roy de la Garza and others. Vamos a estar con Erickson Alexander Molano, Roy de la Garza y otros invitados. En Iglesia Ventana del Cielo, 1821 Helm Avenue en Fresno. I was told people are hurting, so please come and speak and pray with them, Me decían que la gente está dolida, así que me pedían pasar a orar por ellos, which I'm eager to do. lo cual estoy más que dispuesto a hacer. I encourage you to come to a night of prayer and praise. Anímese a asistir a la noche de oración y alabanza en Ventana del Cielo en el 1821 Helm Avenue en Fresno, el viernes 26 de julio, de 6 de la tarde a las 12 de la medianoche.
Come and be blessed by God. Venga y reciba su bendición de Dios. I'll see you soon. Nos vemos pronto. Sembradores, last week I shared 10 comments from people who enjoy listening to Radio Nueva Vida's cell phone app. Sembradores, la semana pasada compartíamos 10 comentarios de algunas personas que disfrutan escuchar de Radio Nueva Vida en la aplicación para teléfonos inteligentes. Here's another listener comment. Aquí les compartimos otro comentario de los oyentes. Esta es una app excelente, es una herramienta, una excelente manera de compartir las semillas de la palabra de Dios a los corazones de aquellos que todavía no le conocen. Como cristiana, escucho todos los días. Me hace muy feliz estar en la oficina y poder usar esta aplicación. Dios les bendiga por su servicio, amados hermanos. Yes, God bless your service, beloved sembradores. Así es, que Dios le bendiga por su servicio, amados sembradores. Recently, I was telling our employees some of the powerful ways God has spread his seeds into the hearts of those who don't know him. Recientemente le platicaba a los empleados de la radio algunas de las poderosas maneras en que Dios usa para esparcir semillas en los corazones de aquellos que todavía no le conocen. A dramatic example was a desperate call we received from someone listening in a garage in Moore Park. Un ejemplo dramático fue una llamada desesperada que recibimos de alguien escuchando en un garaje en Moore Park. He said was standing on a ladder with a rope around his neck. Él nos dijo por teléfono que estaba parado en una escalera con un lazo alrededor de su cuello. Such sadness gripped his heart, he wanted to take away his pain by taking his life with this rope. Estaba tan triste que se quería quitar la vida para acabar con su dolor usando un lazo. But through the love of God, he happened to hear Radio Nueva Vida Pero gracias al amor de Dios, él escuchó a Radio Nueva Vida and called for prayer, y nos llamó pidiendo oración. where you receive God's salvation. Y así pudo recibir la salvación. Seeds of God's life are being spread through the radio 24 hours a day. Las semillas de la vida de Dios están siendo esparcidas a través de la radio las 24 horas, 7 days a week. los 7 días de la semana. And they are powerful, as his testimony from Tijuana shares. Y son poderosas, así como escuchamos en este testimonio de Tijuana. Les escribo con gozo en el corazón por las bendiciones que he recibido de ustedes, porque cuando más necesitaba de Dios en mi vida, encontré a Radio Nueva Vida. Estaba pasando por una crisis en mi matrimonio. Yo quería bautizarme, pero mi esposo no quería. Así que me hizo jurarle que no iría más a la iglesia. Por 3 meses. No fui a la iglesia. Y durante todo ese tiempo, Radio Nueva Vida era mi único aliento y ánimo para seguir buscando de Dios. En la casa yo seguía orando, ayunaba y leía mi Biblia, esperando que Dios hiciera algo en la vida de mi esposo. Me hice sembradora y durante ese tiempo, las cosas comenzaron a cambiar mucho para mi vida y para mi esposo. Me dejó ir a la iglesia y ni siquiera habían pasado 6 meses de que empecé a sembrar cuando mi esposo aceptó a Jesús. Whenever I see a listener calling our toll-free number, Cada vez que veo un oyente que llama a nuestra línea gratuita al 1866-252-2253, unamos, 1866-252-2253. to sign up to become God's sembrador, I get so happy. Cuando escucho estas llamadas para hacerse sembradores me pongo tan contento. Whenever I can, I tell our employee taking the call to greet them for me. Cuando miro que alguien está hablando con un sembrador, les pido que lo saluden por mí. I'm happy because I know God is at work through this precious person to expand his kingdom. Me llena de alegría porque sé que Dios está obrando a través de estas preciosas personas para expandir su reino, so that more and more ropes of Satan will be taken off suffering people. para que más y más lazos de Satanás sean removidos de los cuellos de las personas en sufrimiento, And marriages will be saved. y para que más matrimonios se restauren, And more people will know the joy of knowing our Savior Jesus. y que más personas sepan del gozo de conocer a nuestro Salvador Jesucristo. Last week I prayed with a mother in Oregon who was in pain because of her son's behavior. La semana pasada oraba con una madre de familia de Oregon que estaba adolorida por la actitud de su hijo. She told me that she was sending a prayer request for him with her seeds. Me decía que estaba mandando peticiones de oración junto con su siembra. Over and over I've watched God answer sembrador prayers. Una y otra vez me ha tocado ver cómo Dios contesta las peticiones de los sembradores. Like this Tijuana wife shared about her husband today. Como esa esposa de Tijuana que compartía de su esposo anteriormente.
Sembradores, I encourage you to send your prayer requests with your seeds Sembradores, les animo a mandar sus peticiones de oración junto con sus siembras, so we can pray with you for your family's needs. para que podamos orar por las peticiones junto con usted y su familia. We love you. Les amamos. In a unique way, you are our family. Y de una manera muy especial, ustedes son nuestra familia. A family dedicated to spreading God's precious seeds like I want to do right now. Una familia dedicada a esparcir las preciosas semillas de la palabra como lo que quiero hacer ahora mismo. In the book of Luke, chapter 15, we read how the religious leaders were grumbling about Jesus because he was spending a lot of time with sinners. En el libro de Lucas, capítulo 15, leemos cómo los líderes religiosos estaban gruñosos contra Jesús porque él pasaba mucho tiempo con los pecadores. Jesus recognized their judgmental spirit, Jesús reconocía ese espíritu prejuicioso. so he turned to them and told a story to help them better understand what the heart of God was like. Así que volteó a verlos y les dijo una historia para ayudarlos a entender mejor el corazón de Dios. Jesus asked them, Jesús les preguntó, imaginen que tienen 100 ovejas, pero pierden una. ¿Dejarían las 99 para ir a buscar a la perdida hasta encontrarla? Y cuando la encontraran, ¿no la tomarían sobre sus hombros llenos de alegría y la llevarían a su casa? Y cuando llegaran a casa, ¿a poco no le contarían a sus amigos y vecinos? Alégrense conmigo, había perdido una oveja, pero ya la encontré. Then Jesus said, Luego Jesús les dijo, de cierto os digo que hay más gozo en los cielos por un pecador que se arrepiente que por 99 que no necesitan arrepentirse. these words of Jesus are full of meaning for all of us. Esas palabras de Jesús están tan llenas de significado para cada uno de nosotros. And for me, because I was the lost sheep. Y para mí, porque yo era esa oveja perdida. And the truth is, all of us were lost sheep. Y la verdad es que todos hemos sido ovejas perdidas. In my case, I was in his flock, En mi caso, yo estaba en el rebaño, one of Jesus' own, uno de los mismos de Jesús, but I was lost because I walked away from my shepherd, my source of loving protection. pero me perdí porque me alejé del pastor, mi fuente de amor y protección. I thought I could make it better on my own than being with him. Yo pensaba que iba a estar mejor por mi propia cuenta que estando con él. And perhaps you were like me. Y quizá a usted le pasó lo mismo que a mí. But Jesus cared so much for me, he willingly left his other sheep to search me out. Pero a Jesús le importaba tanto mi vida que a propósito dejó a sus otras ovejas para salir a buscarme y encontrarme. And find me, Y así me encontró. and lovingly carry me back. Y con amor me llevó de regreso. And he was full of joy because I was lost, but I was found. Y él quedó lleno de gozo porque yo me había perdido, pero me encontró. Last week in my office, I was listening to a powerful worship song written about this parable called Reckless Love. La semana pasada en mi oficina escuchando una poderosa alabanza de adoración acerca justamente de esta parábola llamada Amor sin condición. In 1 year, 102 million people have heard this song on YouTube. En un año, 102 millones de personas han tocado esta canción en YouTube. I was listening to the words of the song with my earphones when a pastor and his wife that I didn't know walked into my office with an employee. Yo lo estaba escuchando, esta alabanza, estaba poniendo atención a la letra con los audífonos puestos, cuando un pastor y su esposa, a los cuales yo no conozco, entraron a mi oficina con un empleado. The truth of God's love through this song was really touching my heart. La verdad del amor de Dios manifestada en esta canción estaba tocando mi corazón. So that tears of gratitude were flowing. Así es que lágrimas de agradecimiento estaban brotando. My eyes were shut, Yo tenía los ojos cerrados and my heart was so full of worship I didn't notice they were in my office. y en mi corazón estaba tan lleno de alabanza que ni me di cuenta que alguien había entrado a la oficina. I apologized for not being aware of their presence Me disculpé por no haberme percatado de su llegada and explained I was overwhelmed with a sense of God's amazing love for me. y les expliqué que estaba saturado con un sentir del maravilloso amor de Dios por And mí. I told them, Y les platicaba, God's love is the engine that moves this ministry. el amor de Dios es la máquina que mueve este ministerio. God's love is the engine that moves Radio Nueva Vida. Y ahora quiero compartir acerca de ese amor el día de hoy que mueve a Radio Nueva Vida. And today I want to share about his love again. Y quiero compartir de ese amor una vez más. I believe the Lord has shown me that some of you listening today have a problem with self-loathing
and self-hatred. Siento que el Señor me muestra que algunos de ustedes escuchando ahora mismo tienen problemas de autodepresión y odio a sí mismos. Deep within you, Profundo dentro de usted, perhaps hidden, quizá escondido, is a dislike you carry for yourself because of your flaws. hay un disgusto que carga contra usted mismo, usted misma, por todas sus fallas. Now, it's good to have a realistic understanding and sorrow for our sin. Ahora, es bueno tener un entendimiento realístico de nuestros alrededores y de nuestros pecados, So we can repent and allow the forgiveness of God to clean us up. para que podamos arrepentirnos y permitir el perdón de Dios que nos limpie. But this isn't what I'm talking about. Pero no es eso de lo que estoy hablando. For example, many Christians harbor hatred towards their bodies. Por ejemplo, muchos cristianos guardan odio hacia sus propios cuerpos. Perhaps we don't speak about it, but we hate the way we look. Seguramente no hablamos al respecto, pero tal vez odiemos la manera en que nos vemos. When we see ourselves, we don't see something good, we see failure. Cuando se mira a usted mismo, no ve algo bueno, tal vez solo ve el fracaso. We long to be something different. Anhelamos que pudiéramos ser algo diferente. And our wishing and longing releases a spiritual curse over us. Y nuestros deseos y anhelos sueltan maldiciones espirituales sobre nosotros. This is what happened to me. Eso es lo que me pasó a mí. We view ourselves as a constant failure. Nos vemos a nosotros mismos en constante fracaso. We focus on our ugliness and our stupidity, our mistakes, our inability to achieve success. A veces nos enfocamos en que somos muy feos o que somos tontos, o de nuestros errores y nuestras incapacidades para cumplir las metas. We speak spiritual curses over ourselves when we think. De esa manera echamos maldiciones espirituales sobre nosotros cuando pensamos, ¿por qué me veo así? ¿Por qué actúo así? ¿Por qué no puedo ser como esta o aquella persona? And often, I have found a demonic spirit of self-hatred or shame clinging to people because of abuse that happened in their life. Y también me he dado cuenta que muchas veces hay espíritus demoníacos de autoodio o culpa que se cuelgan a la gente por algún abuso que sufrieron en la vida. In a twisted demonic way, our mind is convinced that we have brought this abuse upon ourselves. En un mundo torcido y demoníaco, nuestra mente a veces nos quiere convencer de que nosotros mismos nos causamos los abusos. Because some way, somehow, we are bad. We are evil. Porque de alguna manera, de algún modo, nosotros somos los malos, nosotros somos los malvados. Our negative feelings about ourselves may be stronger than the truth God tells us about His unconditional love and acceptance. Y a veces esos sentimientos negativos hacia nosotros mismos se pueden hacer más grande que la raíz de Dios que nos dice acerca de su amor incondicional y aceptación. Demonic lies have been established within us. Las mentiras demoníacas a veces se establecen dentro de nosotros. And when we agree with these lies, an evil spirit is assigned to constantly accuse us of being an ugly, evil person. Y cuando aceptamos esas mentiras, un espíritu diabólico es asignado para que constantemente nos acuse de ser personas malas y feas, Telling us that we are a failure and will never change, que nos dicen que nosotros mismos somos un fracaso y que nunca vamos a cambiar, which releases hopelessness and depression. lo cual derrama desesperanza y depresión sobre nosotros. I used to believe that God loved others who had better hearts, Yo antes pensaba que Dios amaba más a otros que tenían mejores corazones, but He didn't love me because I had violated Him over and over with my constant failures. y que Él no me podía amar a mí porque yo había violado tanto sus mandamientos una y otra vez con mis constantes fracasos. I knew in my head that God forgives, Yo sabía mentalmente que Dios perdonaba, but I was convinced there was a limit to His forgiveness. pero yo estaba convencido que había un límite a su perdón And unfortunately, I'd gone over God's limit. y que de seguro yo ya me había pasado de ese límite. I'd been too careless, Había sido demasiado descuidado, too willful, demasiado liberado, too sinful for God to embrace me. demasiado pecador para que Dios me perdonara. Today, many believe we've been thrown on God's junk pile because of our constant failures. Y hoy todavía hay muchos que creen que hay una lista de malas personas que Dios pone porque cometen tantas fallas. This evil spirit says, Hay un espíritu diabólico que dice, si tuvieras un buen corazón, entonces sí podrías entender la verdad de Dios y creer, pero no estás creciendo, te estás haciendo peor. Y si dudas esto, piensa tan solo todas las fallas que haces una y otra vez.
No puedes negar que eres un fracaso. Deja de mentirte a ti mismo. Entiende que nunca vas a ser un hijo preciado de Dios. Eso no es para ti. Cualquiera que supiera tus pensamientos secretos sabría que eres un asqueroso fracaso. These are the constant thoughts many of God's children have. Y esos pueden ser los pensamientos constantes que muchos hijos de Dios tienen. For many years, this is the way I felt about myself. Y personalmente le puedo decir que yo me sentía de esa manera por mucho tiempo. Satan covered me in toxic shame, Satanás me cubría con vergüenza tóxica. and I believed him. Y yo le creía, So I didn't feel worthy of being able to have a relationship with God. que ni siquiera me sentía digno de tener una relación con Dios. Today, I believe God wants to expose this lie, Ahora creo que Dios quiere que yo exponga esa mentira. that he thinks of you, his precious child, this way. Que Él piensa de ti, su hijo e hija preciosa, de esta manera. He wants us to stop asking and asking and asking for forgiveness because we don't believe he is willing to forgive our sin because we are so ugly to him. Él quiere que dejemos de estar pide y pide y pide y pide perdón, porque no creemos que Él esté dispuesto a perdonar nuestros pecados porque somos tan malos o feos para Él. Dear one, believing this lie hinders our growth in God's grace. Es que, mis amados, creer esa mentira afecta nuestro crecimiento en la gracia de Dios. Today, if you're being attacked by these lies, please listen carefully to these words of God's love for you. Si a usted le está pasando eso ahora mismo, por creer esas mentiras, por favor escuche cuidadosamente a estas palabras de amor que Dios tiene para usted. Precious one, God's love for you is reckless. Mis amados, el amor de Dios para usted es incondicional. Let me explain. Déjele explico. God isn't reckless or crazy. No es que a Dios no le importe nada y esté loco. But what I'm saying is the way he loves you in many regards is reckless. A lo que me refiero es que la manera que Dios le ama de muchas maneras es incondicional. Because he is completely unconcerned with the consequences of his love for you. Porque a Él no le importan las consecuencias de derramar todo su amor por usted. He isn't concerned about protecting his heart from the pain of your rejection. A Él no le importa derramar todo su amor por usted aunque usted le rechace. He doesn't hold back loving you to be safe or maintain his comfort or well-being like people do. Dios no se detiene de amarle para ser cuidadoso o mantener su zona de comodidad como las personas hacemos. God's love for you is pure. El amor de Dios por usted es It puro. isn't crafty like people's love. No es fingido como el amor de algunas personas, It isn't shrewd, angling for something for himself. ni tampoco es prejuicioso, ni está buscando su propio beneficio. God's love for you is childlike. El amor de Dios por usted es como el de un niño. And in a way, it is downright ridiculous. Y hasta cierto punto hasta podríamos decir que el amor de Dios es ridículo. It's ridiculous because it doesn't make any sense. Es ridículo porque, como los niños, a veces no tiene sentido. What do I mean? ¿A qué me refiero? Well, God's love bankrupt heaven for you, Bueno, piense esto, el amor de Dios por usted llevó el cielo a la quiebra. meaning it cost him everything. Quiero decir que le costó todo. God's love gave up what was most precious to him. El amor de Dios rindió lo que era más precioso para él. His love isn't cautious. Su amor no es precavido. It is the love that sent his own beloved son to die a gruesome death on a cross. Es ese amor que mandó a su Hijo unigénito y amado a morir una terrible muerte en la cruz. And there is no alternative plan with the love of God. Y no hay otro plan alternativo para el amor de Dios. No, he is all in. No, Él lo da todo. He gives his heart so completely to us, Él nos da su amor tan completo, so preposterously, tan That- ridículo, that if we refuse him, you would think his heart would be completely broken. tan ridículamente que si lo rechazamos pensaríamos que romperíamos su corazón. And yet he gives himself away Y sin embargo Él los da de todos modos, again and again and again and again, time and time again. una y otra y otra y otra vez tras vez y una vez más. Make no mistake, our sin do pain his heart, and 70 times 7 is a lot of times to get your heart broken. Pero no malinterprete, nuestros pecados sí quebrantan su corazón y 70 veces 7 son muchas veces que le podemos romper el corazón. But he opens up and lets us back in every single time. Pero Él nos abre las puertas y nos deja regresar todas y cada una de las veces. His love saw me when I rejected him. Su amor me dio cuando yo lo había rechazado. And all logic said, Felipe is going to reject me again. Y toda lógica dice,
Felipe me va a rechazar otra vez. But his love says, I don't care what it costs me. Pero su amor dijo, a mí no me importa cuánto me cueste. I lay my life on the line as long as I can get his heart. Yo pongo mi vida por ti siempre y cuando pueda tener tu corazón. His love leaves the 99 sheep to find the one lost sheep every time. Su amor hace dejar esas 99 ovejas en el redil e ir a buscar aquella oveja perdida todas las veces. To practical minds, this is a foolish idea. Para las personas que son prácticas, eso puede ser una idea tonta. What if he loses the 99 in finding the one? ¿Qué tal si perdiera a las 99 por ir a buscar una? What if ¿Qué tal si? finding that one sheep is and always will be the most important? Encontrar a esa oveja perdida es y siempre será más importante. And today, he is searching for you. Y hoy Él salió a buscarle a usted. Dear one, believe his love. Mis amados, creamos en su amor. Not the lie that you are rejected. Ya no hay que creer esas mentiras del enemigo que nos dicen que somos rechazados. Today, let him put you on his shoulders Deje que Jesús le ponga sobre sus hombros and carry you home. y le cargue de regreso a casa. Oh, sweet Jesus. Dulce Jesús. God, if we knew your love, Dios, si supiéramos tu amor, our lives would change. nuestras vidas cambiarían. So help us to know your love. Ayúdanos a entender ese amor. Help us to know that you are searching for us today. Ayúdanos a ver cómo tú sales a buscarnos. Many of us say, well, we're Christians. I'm a Christian. A veces decimos, bueno, yo soy cristiano, somos cristianos. But I don't think I know your love, God. Pero, Señor, no siento que sé tu corazón. No, I talk about it. Hablo de Él, I sing about it. canto de Él. Other people talk about it. Otras personas hablan de tu Other amor. people sing about it. Otras personas cantan de tu amor. But I don't think I really know. Pero no creo que verdaderamente lo conozco. Right now, give your heart to him. Ahora mismo le invito a que dé su corazón a Dios. Stop being religious. Deje de ser religioso. Let your pride Deje go. que su orgullo se vaya Recognize your need. y reconozca su necesidad. Don't reject his heart. No rechace el corazón de Dios. He wants you. Él le quiere a He usted. wants to carry you home Quiere cargarle de regreso a casa, where you can have peace. en donde tendrá paz. So many people need peace. Tanta paz que necesitamos. Is that you? ¿Es usted quien He's necesita paz? calling for you today. Él está buscando a usted. Tell him to come. Invítelo a venir. Give him your life. Dele su vida. Let him pick you up Deje que lo cargue, and let him carry you home. que lo lleve de regreso a casa. Come, Spirit of God. Ven, Espíritu de Dios. Release these truths into people's Derrama hearts. estas verdades en nuestros corazones. I pray in Jesus' name. Oro en el nombre de Jesús. Amen. Amén.